Kev no mas yiag zoo nkauj kawg li na. Tshav ntuj nrig xwb os hnub no na, tshav ntuj nrig kho siab zim xwb os lawv, nej puas kho siab os? Tsav tsheb taug kev mas kho siab ua luaj li os. Me qab ntug mas niam dawb paug, huab dawb paug xwb, kho siab zim xwb os lawv. Tej no lawv muag tshuaj no ntau kawg li. Teb chaws Hmoob ntau kawg. Muaj kawg. Mas pais pem no. Mas nej mus nrhiav. Koj nrhiav zaub ces koj nrhiav koj li xwb os, txhob nrhiav ob li ntawd os. Koj saib zaub ces koj tsis saib li koj. No na, txiv hmab txiv ntoo. Nim no ces xyov cas kuv muab zoo nkaus kuv tuav noj zoo nkaus nws qab tsis tshua heev rau kuv li thiab tiag. Zoo nkaus kuv tsis tshua nyiam noj heev li thiab. Hais kua txob, puas yog kua txob ntsim mas? Zaub no ntau kawg li na. Ua cov txoom no ntsim los? Tej no zaub li zaub xwb na. Tuaj txog tab laj Hmoob lawv muag zaub ntau kawg nkaus li os. Tej no zaub nkaus xwb. Zaub iab ntawm koj yuav noob tsis taub lawm koj ne? Puas yog? Ntxim qab kawg yog. Tej pob zaub iab no tseem mos mos thiab mas pob cuag. Zaub iab no na. Kuv mas kuv laj laj nqa li os. Es nyob ntawm koj nyiam xwb las, kuv ces kuv tsis paub. Ntub dej los? Ces koj tso aib rau kom txhob. Zaub no mas zoo ntau kawg li na. Zaub no mas ntxim qab kawg li lawm. Tab laj loj loj kawg li na, lawv muag zaub muag ub muag no ntau ntau yam ntau tsav li na. Zaub no mas ntau ntxim qab kawg, cov kaus qhiav no ntxim qab tiag tiag li lawm. Nrog kuv saib kuv tsob paj na, txhia xyoo mas tawg tawg zoo nkauj kawg li na, tiam sis ua cas xyoo no es cia li tsis tawg li na. Cas xyoo no es tshuaj rau qaib tsis zoo li os lawm, kuv cov tshuaj rau qaib es tsis zoo li tiag, cog tau es zoo li no xwb. Txhia xyoo mas zoo zoo tas zog li os, tiam sis cas xyoo no es zoo li no xwb tiag. Tsis paub hais tias nej li puas zoo os, kuv li tsis zoo kiag li os. Zoo li no xwb tiag, xyoo no es Tshuaj rau qaib tsis zoo li na. Cov niag no mas hlav hlav, ua noob, twb ua noob ntau ntau tag zog no li os. Lwm hnub mas cov niag noob no zeeg tag nrho rau hauv mas, ua yog xav mam tuaj mas tawm plaws tuaj mas ntau tiag tiag li os. Tsis muaj li tiag xyoo no na. Xyoo no es tshuaj rau qaib tsis zoo kiag li na. Kuv tsob niag paj dag nyob hauv no na, es tsaib no mas ntau ntau tag zog li, muab ncaws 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 pov tseg. Xyoo no es tsis muaj zoo no tiag, ntshe muab nws khawb pov tseg tag nws tu tu siab es ntshe nws cia li tsis hlob li los cas lauj. Cov ntawm no, no ces nws ho ib nyuag zoo me ntsis, muab de de lawm no ces zoo nkaus nws kuj ho hlav hlav tuaj thiab. Tsob niag zej ntsuag ntug no na, tsob no kuv nyiam os, rau qaib noj tsw qab kawg, kuv nyiam kawg li os. Zoo li no xwb tiag, tej tshuaj rau qaib no na, cas ua nyob es rau lub ntiaj teb no es cas Vajtswv yuav txawj tsim tej niag nroj tsuag es zoo li no xwb, coj los rau qaib noj cas tsw qab luaj li na lawm. Tsob niag soob soob hauv no los kuv yeej nyiam thiab os, rau qaib noj tsw qab kawg, kuv nyiam kawg thiab. Tiam sis cas tsob niag muaj tsuas no es kuv tsis nrhiav tsis tau tsob muaj tsuas Hmoob lawm es cas tsob no es tsw tsw es kuv tsis tshua nyiam heev thiab. Xyoo no na koj seb kuv cov niag koj taw os na es tsis zoo li tiag, tej zaum ntshe yog kuv nquag zog lawm. Es tsob niag no na, tsob niag no es twb tsis paub tias zoo dab tsi no lam cog xwb cog tau los twb tsis siv ib nplooj li na, es nws zoo li no xwb na, es tseem muab kuv tej tshuaj ntxoov tag li lawm tiag. Kuv twb yuav muab nws lob pov tseg ob peb zaug tiam sis cas kuv pheej saib nws los kuv hlub nws kuv khuv xim thiab kuv tias cog ib zaug lawm cia saib. Tsis paub xyov nws zoo nws tshuaj dab tsi thiab twb tsis paub xyov lub npe hu li cas li thiab. Lam cog cia saib zoo nkauj xwb. No tsob no yog tsob kuv nyiam tshaj plaws. Rau qaib noj mas tsw tsw qab kawg li na. No es zoo li no xwb tiag. Zaub es ua dog ua dig zoo no xwb, nplooj qhuav tag li na. Cuag li es dej kub muab hlab tua tas li tiag tej zaub no na. Tsis paub xyov zoo cas li tiag, cas xyoo no es lub ntuj no txawv ua luaj li os. Txawv txawv tas zog li no no es ub no twb tuag tas. Zoo li no tas li xwb tiag lawm. Tsis muaj dab tsi tseem ceeb li os.